Hey guys, and welcome back to another video. My name is Vicky. Thank you so much for coming back and watching another reaction. Hit the like button, hit the subscribe button, and the notification bell so you get notified every single time that I drop a new video. And be sure to hit that subscribe button. I am on the road to 15K subscribers, but also I want to reach 20K before my first year anniversary on YouTube, which my very first video that I dropped was August 10th, I believe. So if I could get to 20K subscribers before August 10th, that would be amazing. But today I am going to be reacting to EngLot Grand House Part 1, Truth or Lie. This is a live that they did at the Grand House on the 11th. So I know it's been a couple of days, but I was waiting for Subzone or PM Variety to do a video on YouTube. But it looks like this channel came out first, and you guys were telling me that this is a channel that I can react to, that they have a really good translation, so I'm gonna trust you guys. But yeah, I'm going to be reacting to everything that came from the Grand House. I see that they already have a part 2 out, so I'll be reacting to that as well. But other than that, I know you guys always ask me, like, how can you do it? How can you stay, like, how can you not see everything that comes out? And honestly, like, the easiest way to do it is just to not get on social media, not get on Twitter. And thankfully, you guys don't send me anything because you know that I like to react to things organically as they come out. I don't want to see clips or whatever. I do know, though, because you guys have told me that, because you want to entice me to react to this stuff sooner, is that they have been really close, really clingy. So I want to see it. I'm ready, and I know you guys want to get my reaction, so let's do it. The collagen in the corner. บอมเบย์กับมอมแมมช่วยหน่อยแล้วขายได้15กระปุกก็รวยตายเลยเต้เงี้ย Why does she have a snake? ฝันดีหรือฝันร้าย อุ๊ยดูดีนี่คืออะไร Oh, there is another video that I will be reacting to. Yuri. เผาหัวงู ไม่กล้าพูดออกมา นี่คืออะไรงูเผาหัวงู An old man who is cunning and manipulative with young girls using tricks to deceive them about sexual desires. ไม่กล้าพูดออกมา Side eye. จะเล่าให้ฟังเว้ยเธอไปอยู่บ้านที่ราชบุรีใช่ปะแล้วมันอยู่ติดเขาแล้วชนะเพิ่งย้ายของเข้าบ้านแล้วมันก็มีงูอย่างเงี้ยกำลังนั่งกินข้าวล้อมวงกันอยู่ ใต้ตู้เย็นหรือเปล่างูอ่ะ ไม่อย่าตลกเลยปะนั่งล้อมกินข้าวนี้ปกติบ้านฉันจะเป็นคนนั่งกินข้าวแบบเป็นวงกลมแล้วก็นี่เรื่องจริงนะไม่ได้โกหกเป็นงูเขียวหางไหม้แบบตัวใหญ่ใช่ปะไม่ใช่งูเขียวงูเห่าหางไหม้ด้วยหางมันจะเป็นแผลเว้ยมันก็เลื้อยมาเงี้ยตัดหน้าพวกฉันไปตัวหยับตัวเท่าแขนเลื้อยไปแต่มันก็เลื้อยไปเรื่อยๆแล้วตอนที่มันเลื้อยมาพี่จันกำลังกินข้าวอยู่เธอก็นั่งเก่งไงแล้วแม่บอกว่าอย่าขยับถ้าขยับไปแล้วเดี๋ยวมันแบบขึ้นมาแผ่แม่เบี้ยใช่ปะก็นั่งเก่งไงแล้วฉันอ่ะจะจำหางเขาได้เพราะว่าหางเขาอ่ะมีแผลแล้วเขาจะมาหาพวกฉันบ่อยมากแล้วมีวันหนึ่งใจฉันจะขาดร้อนๆเว้ยเพราะแม่ฉันก็ได้ยินเสียงเงี้ยใช่ปะวิ่งออกมาหน้าบ้านแมวไปนั่งตบหัวงูเนี่ยแต่ว่ามันไม่ฉกแมวฉันนะคือฉันคิดว่าถ้ามันเป็นแบบงูที่มีพิษมีภัยอ่ะหมายถึงว่าถ้างูที่แบบดุๆอ่ะมันอาจจะสวบแมวใช่ไหมล่ะฉันจำได้ว่าแมวฉันชื่อทองแท้ถ้าแบบแมวแบบตบหัวเงี้ยใช่หัวแบบเลี้ยงมาให้แมวตบ Cat had zero fear. ใช่จริงๆฉันก็เลยจำไงผอมลงพี่ผอมลงปะ Oh, the snake thing? Not that exact same thing happened to me once, but I was younger. I don't even remember how old I was, but I was, let's say like 12. I can't remember exactly. But one time I came home from school and I found a snake in my closet. Like I, took my clothes off to change after school and all that. And then I just found a big ass snake
in my closet, and it was like probably like 4 or 5 feet long. Like, it was insane. Yeah, took it outside, killed it, but it scared me because I didn't want to sleep in my room anymore. Not because I'm like super afraid of snakes, but I'm just like, there's snakes gonna crawl up on my bed. Like, it was in my room. How did it get into my room? All my windows were closed. I don't know. We're not also the type to just leave a door open or anything, so it was really weird, like, not knowing. And you know, they always say like where there's one snake, there's two. So, but anyways, yeah, I survived. It was fine. ผอมลงปะมีซิกแพคด้วยเห็นปะ Do I look slimmer? เรามาเธอก้นดิ It's probably because, do you think that maybe because she gained weight in the US? I know that happens to me. So whenever I lived in Mexico, doing schooling in Mexico for a little while, for at least 2 years, I was there, you know, through COVID and all that. The food was so much better for me because it's not as processed, doesn't have as many preservatives, and everything, like, you can buy fresh, like, farm to market type of thing, and there was like farmers markets every week, so the food was so much better for me. So even if I ate more, I actually lost weight from being there. And then every time I would come back and visit the US for either vacation or just like you know, come and spend a couple of days with my family here or whatever, I would gain weight. And since I've been back, it's hard for me to lose the weight, even though I'm like eating 1 meal a day. Like, it's insane how the food affects you. So I'm sure that even if they weren't eating very much, they probably gained weight from the food in the US. ชอบชมว่าพี่อะผอมขึ้นเว้ย ผอมลง เอ้ยผอมลงเธอเดี๋ยวน้องๆมาเราแกล้งเล่าเรื่องผี เหนื่อยอ่ะ แกล้งเล่าเรื่องผีแกล้งเล่าเรื่องผีให้น้องกลัว It's like random ass snake. เดี๋ยวเล่าเรื่องผีให้น้องฟังมีเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวมากฉันยังไม่เคยเล่า แต่ชาเรากลัวผีสุด ฉันว่าเรามาเล่นในนี้กันดีกว่า ฉันจะอยากได้ เพื่อไม่ให้ง่วง อ่ะ เรื่องจริงหรือจอจี้ อ่ะ ๆ ลอยออก ดีๆดีกัน ไม่ ลอยออก1 2 3กูรอดพวกมึงเป่ากันค่ะเป่ากันค่ะ100 ออเดอร์ อ่ะแพ้หรือชนะ ชนะ แพ้ต้องเล่าสิ นี่ไง อ่ะเล่ามาแล้วฉันจะเดาว่าจริงหรือจอจี้ Truth นั and บ a คะแนน lie. เอาแค่คนละ5ใครแพ้ถึง5ปั๊บ4 ทุ่มว่ากัน Something at 10 p.m. กลัวไปแล้วค่ะเนาะกินไปแล้วเนาะ Her eyes are like, ที่กลัวแท้ เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย นี่ไงสนใจกันยังพวก ฉัน เรา ไลฟ์อยู่ ไลฟ์เลยเจ๊ กี่ออเดอร์เนี่ย แม่ดูแล้ว immediately came กลายเป็น and กู just ที่ like กลัวแท้ got close กันเลย and cuddled. สนใจกันยังพวก ฉัน เรา ไลฟ์อยู่ ไลฟ์เลย I don't do that กี่ with ออเดอร์ friends. เนี่ย แม่ดูแล้ว เอา ได้กี่ออเดอร์อะได้กี่ออเดอร์อะ เร็วๆดี Did someone send her a ดู lion? ดิขายแป๊บเดียวอ่ะ เออ ขายไปเมื่อ แล้ว กี้ หนูขาย ช่วยขายหน่อยเร็ว ขายตั้งนาน มาเล่นไอ้นี่กันมาเล่นไอ้นี่กันเมื่อกี้กำลังจะเล่นจริงหรือจอจี้ มาดิเรื่องอะไรอ่ะ ก็เดี๋ยว เล่นไง ถ้าใครแพ้หลัง4 ทุ่มว่ากันคนละ5พอใครแพ้เกิน5 Charlotte รอบหมายถึง Like, dang, you guys weren't lying. มาดิเรื่องอะไรอ่ะ ก็เดี๋ยว เล่นไง ถ้าใครแพ้หลัง4 ทุ่มว่ากันคนละ5พอใครแพ้ Did she take a เกิน5 photo? รอบหมายถึงว่าจริงหรือ Now จอ I จี้ do. คือจะให้ I เล่า did see. I did see because I tweeted that out, like a photo of Charlotte on Instagram. Yeah, I like took a screenshot and I tweeted that out, and it was like you could just see that it was Charlotte's hair, and then it was Ingfa next to her, and it was just like a close up of like their clothes or whatever. And I remember saying like it's giving the one that sleeps with Pifa is the winner. And you guys remember where that's from, like if you've been following them for a while or you've just seen that. Back in the day, there was this girl whenever they were competing in Miss Grand Thailand that used to flirt with Ingfa, and her name was Sarah. She was from Udon. And there was a very widely known jealous moment between Sarah and Charlotte where they were fighting over Ingfa, and it was Heidi was there, Marima was there on one side, so it was like Heidi,
Charlotte, Marima, and then across the table it was Ingfa in front of Charlotte and then Sarah in front of Heidi. So Sarah and Charlotte were just like arguing back and forth, like, whoever, sitting next to her is the one that wins. Sarah's like antagonizing Charlotte, and then back and forth until Charlotte's like, well, the one that sleeps with her is the one that wins. And so it's a very widely known moment, so that's why I tweeted that out, and a lot of people got it. Some people didn't, and it's okay. But a lot of people are like, why did you have to bring up Sarah? Because a lot of people think like they weren't jealous or possessive or whatever with each other back in the day, but they totally were, and a lot of people didn't catch that, but she wasn't playing. ให้เล่าแล้วก็จับว่าทายว่าเรื่องจริงหรือว่าเรื่องจอจี้ใครทายผิดเกิน5ครั้งก็4 ทุ่มว่ากัน4 ทุ่ม They don't let us know. Probably had to take like a shot or like down a bottle or something. 1 2 3 It usually is like alcohol. เอาเดินเอาก่อน โอลาน้อยออก เร็วฮาดี 1 2 3เฮ้ยบ้าไปแล้วกูรอดคนแรกตลอดเลยอ่ะ รอดอะไรก็คนแรกก็เล่าดิ เล่าเลยพี่รอดไง อ๋อ Charlotte just comes in and she's like the one that's already telling all the rules. แล้วใครแพ้เล่าเนาะ ดูดีแพ้ตลอดเลยอ่ะ เป่ายิงฉุบเหรอเป่ายิงฉุบ เจ๊เราก่อนไม่หรอหนูเลือกได้ว่าหนูจะเล่าเรื่องจริงหรือเล่าเรื่อง กูไม่น่าลงไลฟ์เลยว่าจะเอาไลฟ์ขึ้นมาด้วยเมื่อกี้ เริ่มที่ไฮดี้ว่ามาจริงหรือจอจี้เอาให้เนียนนะ แล้วขาย ห ข น้า อง แม่ง ก็ ดูยากด้วย อ๋อ หน้าแม่งดูยาก จอจีเดี๋ยวดิหนูยังไม่ได้ ยัง เล่านิดนึงก่อนแล้วกันเนาะ ใครทายผิด ช่วยเอาไปไกลได้ไหม พี่ฟ้าหนูว่าทำรูปคอลลาเจนพี่ฟ้าแบบน่ารักมากเลยเห็นไหม I can't bite you. มาเร็ว อ่ะก็คือ What was that, Nudie? ใครทายผิด ช่วยเอาไปไกลได้ไหม พี่ฟ้าหนูว่าทำรูปคอลลาเจนพี่ฟ้าแบบน่ารักมากเลยเห็นไหม เป็นแฟนกันค่ะ มาเร็ว It sounded like Nudie got close to the camera just to say ตอนนั้น they're ไปเที่ยว girlfriends. ไปเรียน ถือว่าสงสารเรา เรียนหรือเที่ยวเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตอนนั้นไปเรียนแล้วทีนี้ไปเรียนที่ต่างประเทศ ไปแบบแป๊บนึง ฝากน้อง อะไร สาว เงี้ย จบ แล้วด้วยความแบบว่าไปต่างถิ่นเราก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำแล้วทีเนี้ยเราก็นอนแล้วเราก็ฝันว่าเราเข้าห้องน้ำ เรื่องจริง แล้วเราก็ฉี่แล้วทีเนี้ยเราฉี่แบบที่นอนเราโตแล้วด้วย ตอนนั้นเข้ามหาลัยแล้ว ดู เราก็เลยฉี่บนที่นอนแล้ว ก เรา ดตะกร้าด้วยนะ เขินมากเพราะเราก็ไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็รู้เห็นเราก็ช่วยกันซักผ้าเอาไปตากแล้วเราก็ไม่กล้าบอกใครว่าเราอะฉี่แตกประมาณนี้แหละคุณว่าไง เรื่องจริง ฉันว่าเรื่องจริง เพราะว่าฉี่แตก เรื่องจริงเพราะว่าหล่อนไปต่างประเทศจริงตอนเรียน ใช่ I'm gonna say ฉั it's นว่าจอ true. จี้ดีกว่า ฉันเปลี่ยนใจแล้ว หน้าแม่งดูยากด้วยนะ หนูจะ หน้ามันดู เพราะว่า โจ้ เจ จี้ ดี อะ เจดีไม่น่าจะมาเล่าเรื่องตัวเองฉี่แตก ฉันว่าจริงอะฉันเชื่อน้องสาว ใช่ ไอ้นี่วิดังด้วยเอาขนมน้องกินได้ อ่ะกด เจดีไม่น่าจะมาเล่าเรื่องตัวเองฉี่แตก ฉันว่าจริงอะฉันเชื่อน้องสาว ใช่ ไอ้นี่วิดังด้วยเอาขนมน้องกินได้ Well. Weren't these the same people that were trying to convince us that calling each other sister wasn't a big deal? Everybody was telling me, like, hey, it's not a big deal. People that are not together, or even people that are together, call each other sister. I believed you guys. And no, I'm like, honestly, yes, okay, maybe some people do, but for some people, it is a big deal. And it seemed like it was a big deal just now. Is it something that they're not wanting to call each other anymore? And for what reason? What is the reason? Why not now? Why get upset now? Because she wanted clarification really quick. Like, and she, like, her eyes were all like, her eyebrows furrowed. And her face is like, excuse me? And then even Impa was like, oh, like, chill out. Like, she recognized that face that she got upset. ไม่น่าจะมาเล่าเรื่องตัวเองฉี่แตก ฉันว่าจริงอะฉันเชื่อน้องสาว ใช่ ไอ้
ดี้ไงวิขนมดังด้วยเอาขนมน้องกินได้ กดตะกร้าอุ้ยหนู Laugh it off and then look at the camera like, did they catch that? Yeah, they probably caught that. I'm not commenting so much as how they are laying and how Charlotte's just like, you know, on Ingfa, has to be touching her and all of that. Just because I kind of was a little desensitized with how they were in the US. So to me, this seems normal for them now. Now, if someone were to show me this video 5 months ago and be like, this is what they're gonna look like, I'd be like, whoa, relax. Who made this AI generated type of video and putting them together? Like, who has the visual effects skills for all of this? Because that's not them. You guys made that up. Like, I would not believe it. But now, I don't know. It just seems normal to me. Does it seem normal to you? Because it actually feels really normal to me. ตั้งมาเป็นชั่วโมงไม่มีคนกดตะกร้าเลย นี่ถ้าได้500ออเดอร์เดี๋ยวหอมหัวพี่ฟ้าให้ฟ้าอนุญาต อุ้ยเลยเหรอ มาเลยแกอยากรวยเร็ว Okay, look. Before, when people were suggesting kissing each other's cheek or hand or anything, just kissing each other in general, no matter at what level or capacity, they would be like, no, we can't do that. That's disrespectful. And now Charlotte's the one that's suggesting it. Her head, nonetheless, her head, because as you guys have told me, it's very sacred to be touching someone's head in Asian culture. Like, you have to be very close with that person to just be touching their head. And especially if they're older. So what does this mean? And look at Ingfa like, come on guys, I want to be rich quickly. Like, nah, she wants to get kissed on the head. คอมเมนต์คิดว่าไงกัน ๆฉันว่าจริงฉันเชื่ออ่ะฉันเชื่อว่าจริง ฉันว่าตอน จอ ที่ จี้ จอจี้สองจริงสองใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวดิ เป็นเรื่องจริง I got it right. การจะบอกไม่จอจี้ปะ จอจี้ เธอนับ1ถ้าเธอถึง5เมื่อไหร่เธอแพ้ โอเค Yeah, I can see Heidi doing เร็ว that. ทุกคนจิ้มตะกร้าหน่อยเร็ว ทำไมพี่ฟ้าถึงคิดว่าจริงอะ ก็คิดว่าแบบมันนึกนานอะถ้ามันนึกนานมันอาจจะแบบเว้ยแล้วก็เรื่องฉี่แตกมันเป็นเรื่องใกล้ตัว ไม่แล้วมันเรื่องจริงนะมันตอนนั้นเขินอายมากจริงๆนะแบบฝันว่าเข้าห้องน้ำคือไปเที่ยวแบบไปประเทศจีนไง Charlotte comes back. She lays next เรา to ก็แบบว่าไม่ค่อยแบบว่า Ingfa, and then she like immediately looks at the camera. Is she like reading the comments, or is she just wanting to see like what they look like on camera? แล้วกลายเป็นว่าพอกลับมานอนเราก็แบบเหมือนอั้นไว้นานเกินอ่ะ ปัก ฝัน ยัง ปุ๊บก็คือแบบ แล้ว เลยจ้า ต่อไป หนูดี I do know that the bathrooms are different because I remember a lot of people were like, I feel bad for Ingfa and Charlotte. They're gonna be culture shocked when they come to the US and see like the bathroom situations and you know what they have to be using. They're gonna miss their bidet. And even Ingfa at the Dallas concert was like, you know, there's certain things that I miss about Thailand, like the food and which she meant the bidet. So I know that going to different countries, like it's shocking, just like little things like that, you know, just using the toilet, which you don't think about in your everyday life, is different in other countries. So that's funny. Poor Heidi. เงียบมันนั่งนึกอยู่ เอาเรื่องอะไรดีนะที่เกิดขึ้นในชีวิตฉัน มันมีการเกริ่นด้วยนะว่าแบบเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตฉัน อยู่แล้ว เอาเรื่องนี้ดีกว่า กดตะกร้ากันหน่อยทุกคน ตอนสมัยม They're big into telling secrets. .5 เลยดิ They're like Info was saying something, Charlotte got out of the camera shot and like leaned back just so she could answer her and no one can see what they're saying because reading lips sometimes like it helps. Like I can do it in English for the most part. Like I can try to read someone's lips, but I'm pretty good at it. But in another language, there's no way. Even if it's Spanish, I don't think that I would be doing it as accurately as I would in English. But they know that there's people out there that are going to be trying to read their lips to see exactly what they're saying. เดี๋ยวดูก่อนมีคนกดตะกร้ายัง
ม.5 มันมีเพื่อนผู้ชายคนนึงมันย้ายมา อันเดียว สมัยม.5 กดของขวัญก็ได้ M5, which is grade 11, upper secondary school. So age of 17. So it's like junior in high school. M5. ดูก่อน Wonder what the M stands for. เดี๋ยวดูก่อนมีคนกดตะกร้ายัง ม.5 มันมีเพื่อนผู้ชายคนนึงมันย้ายมา อันเดียว คือตอนม.5 มันมีเพื่อนผู้ชายคนนึงมันย้ายมาเหมือนแบบย้ายมากลางเทอมอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเราก็แบบเฮ้ยหล่อวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบคุยกันดูมีหัวเราะอีกแล้วไอ้เนี่ยเลยอ่ะ แล้วก็เราแบบคุยกันดิShe's getting so shy just telling the story. I actually think that is true. แล้วเหมือนเพื่อนเราอ่ะมันก็บอกว่าแบบมึงจะคุยกับมันจริงเหรอมันแบบมันเที่ยนะมันเป็นอย่างงูอย่างงี้อย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยด้วยความที่เราเชื่อเพื่อนเราก็เลยแบบเดินไปบอกมันว่าเธอเราเลิกคุยกันเถอะแบบไลน์ไปบอกอะไรอย่างเงี้ย จะเดินคุยหรือจะไลน์ Is this two different เรา lives? เลิกคุยกันเถอะมันก็งงอะอ้าว มันสมัยก่อน เกิดอะไรขึ้นวะ Were they all live in the ส same มัย room? ม.5 แล้วทีนี้กลับมาแล้วทีนี้ก็กลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งแล้วอีเพื่อนเนี่ยก็แบบมาไซโคในหัวว่าแบบมึงมันเหี้ยมากเลยนะแล้วถ้ามึงคบกับมันอ่ะมึงต้องเลิกคบกับกูเลยนู่นนี่นั่นอย่างนี้เลย เราก็แบบเอ้าเราก็เลือกเพื่อนสิเพื่อนต้องมาก่อนถูกไหมแล้ว ตัวจอจีอันนี้คือจอจีแกจะไปเลือกเพื่อนค่ะ เราก็เลยบอกว่าเธอเราเลิกคุยกันเถอะแล้วรอบเนี้ยกลายเป็นว่าผู้ชายอ่ะไม่มองหน้าไม่คุยด้วยแบบเดินผ่านแบบมองฉันเป็นอากาศสธาตุไปเลยก็คืองอน แล้วเราก็แบบ กดตะกร้าด้วยเร็ว แล้วเราก็นั่งร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลังเพราะว่าเรารัก Loved him. Wow. เป็นความรักแบบ กดตะ ป๊อป กร้า ปี้ ก่อน เลิฟ สวัสดีค่ะ Hmm. เรื่องจริงหรือจอจี จอจี ฉันว่าจอจี้มันดูนึกไปเรื่อย เอ อ่ะ อ I think it's true just because of how shy she was getting in the beginning. ฉันว่าจอจีตั้งแต่ไลน์อยู่ม.5 หนูยังไม่เล่นไลน์ค่ะ Oh. Ooh, maybe it's a lie. มีแล้วล่ะ ยังมันยังไม่บูมขนาดทักไปหาผู้ชายขนาดนั้น ฉันว่ามีแล้วนะ ผู้ชายทัก มีแล้วแต่ว่าสมัยนั้นมันต้องเป็น Facebook ก่อน เป็นการ อยู่ จับ ดี จิต ๆอยู่ดีๆมันจะไปขอไลน์ได้ไงเพิ่งจีบกัน เราชีก็ไม่เรียนห้องเดียวกันกูบอกว่า จอจี จริง มีอะไรเพิ่มเติมปะ Charlotte's like, I need more context. Come on. แล้วตอนนี้เป็นเพื่อนกันอยู่ปะ ไม่ได้เป็นแล้ว ไม่ได้คุยกันเลย กดตะกร้าก่อน จริงอ่ะจริงจริง และเรื่องนี้ก็คือเรื่องจริงค่ะ หรอ อีซันเธอสองนะเธอสองนะเธอ เห็นไหมม.5 มีแอปแล้ว เป็นติงตองปัญญาอ่อนมากเชื่อเพื่อน เพื่อนพูดอะไร Oh, ทำตามเพื่ well, อน that's not the reason why I guess ต่ that. อไป พี่ฟ้าเลย Has that ever happened to you guys? Like, so do you think that was a good friend or was that a bad friend or I don't know. For the most part, I let people do what they want and I try not to interfere too much with their life. But if it's like something where I think that their mental, physical, or emotional health is taking a toll or just like in jeopardy or whatever, then I think I will say something. Or if they ask my opinion, I'm going to tell the truth. But for the most part, I just let people do what they want. But I don't think I've never said that to somebody. That if they don't dump somebody or break up with someone, I won't be their friend anymore. I feel like only maybe for extreme cases, but just for high school, like that's crazy. พี่มาคนสุดท้าย ตามลำดับเมื่อกี้ไง หนู นี่ ชาลอต ชาลอตคนสาวก็เราน้อยออก3 คนไงเมื่อกี้ เราค่ะ ก่อนน้ำขิง ทุกคนกดตะกร้าก่อนเร็ว ก่อนไหนเนี่ย เรื่องอะไรดีอ่ะ สวัสดีครับ เรื่องแกเยอะค่ะเล่ามา เรื่องมันออกอากาศไม่ได้ไง So Charlotte was like a bad kid then. แกก็200แล้วเร็วๆ200แล้วสาว ตอนมัธยมม Okay, so she was a senior. วางไว้ตรง ผู้ชาย นี้ ในห้องอ่ะมี10 คนผู้หญิง5 คนใช่ไหม So small as อันนี้ class. คือตอนม .6 แล้วม .6 ก็อยู่ชั้นบนสุดแล้วมีชั้นดาดฟ้าข้างบนที่เขาจะล็อกประตูเอาไว้ ซึ่งไม่ให้ใครเข้า แล้วเราด้วยความที่แบบอยากโดดเรียนอะเนาะก็เลยไปไขตัวล็อกให้มันแบบให้มันปลดล็อกอะแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน แต่เราก็นัด
She คน was คนห a นึ่ง bad ขึ้นไป kid. บนดาดฟ้าด้วยแล้วก็แบบก็ไปอยู่ข้างบนนั้นจนกว่าจะหมดคลาสเรียนอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลย That's it? โดดเรียน I feel like it's a lie. ทำไมข้อมูลมันน้อยขนาดนี้อะ Right? พอยต์มันน้อยมากเลยอะ ก็ต้องมียาวยืดอะไรขนาดนั้นนะ จริง คาบกี่คาบโดดเรียนไปกี่คาบ คาบเดียว คาบวิชาอะไร คณิต เราไม่ชอบคณิตไง เราก็ไม่ชอบเหมือ อะไร นกั คน น อะไรคนที่เราช่วยไปคุยอะเชิญ แล้วเธอชอบอะไรอ่ะ อะไร เฮ้ยแกก็โยนไปอะเขารับไม่ทันนะ เป็นรุ่นน้อง She was a senior and the guy was a เป็นรุ่นน้อง junior. เข้ามาใหม่ นัดกันไปโดดเรียนขึ้นดาดฟ้า I thought she liked older ห้องเดียว people. กันเหรอ คนละห้อง รุ่นน้องจีบ เป็นไปได้เหรอที่มันจังหวะมันจะโดดไปพร้อมกันเขาก็กระโดดเหรอ เขาก็โดดก็จีบกันอยู่คุยกันอยู่ไง นัดกันโดดปะ Look, Ingfa's like, nah, I don't believe you. ฉันว่าเรื่องจริง หนูว่าจริง แล้วแต่ But they're like really staring at each other. ฉันว่าเรื่องจริง หนูว่าจริง And she's like trying to gauge her, like just from her eyes, whether she's telling the truth ฉัน or ว่าเรื่อง not. จริงอุ๊ยแต่มันเป็นเรื่องคล้ายๆที่มาริมาเล่าเลย แน่ จอจีดีกว่า นี่มีคนบอกว่าจอจี้ จอจีดีกว่า ไม่เคยโดดเรียนหรอไม่เคยนัดกันโดดเรียนหรอ เคย กับคนที่เราชอบ ไม่เคยแต่ว่า มีซันนะ เดี๋ยวเขาคิดว่าเราเป็นเด็กไม่ดี ฮะ we are playing like ไฮดี้คิดว่า telling the จริง story and หนูคิดว่า everyone จริง thinks like if it's correct is it a true เพราะมัน story ก็ร้ายแบบนั้นแหละไอ้หลอดอะ She's really bad like 300 that. ออเดอร์เดี๋ยวเล่าเรื่องมีนบิบจริง พี่ซัน ซึ่ง ข้อมูลน้อย ไรู้ ถ้า อะไร มันเมกอะมันน่าจะเมกเยอะกว่านี้ ก็ถ้ารู้อะว่ากูเคยมีแฟนตอนมัธยม เพราะว่าเด็กใหม่นี่แหละ คือเด็กใหม่เข้ามาแล้วกูจีบเขา ฉันว่าจริงดีก Wait, ว่า so she had จริงจังละ a boyfriend that was a freshman, but was flirting with a guy จริงทุกคนเลย that ตอนเนี้ย was a junior and trying to meet up with เห็ him. นปะ Nah, this is not true. ไม่เคยพาผู้ชายขึ้นดาดฟ้าเคยพาแต่เพื่อนผู้หญิง Just female friends. ร้ายว่ะ ถือว่าเนียนอยู่ มันร้ายว่ะ ถือว่าเนียน อี อยู่ นี่มันลายเข้าหัวหน้า รอบ มัน วง ร้าย เลยปะ มากเลยอะ เราวงเลย Wait, สองละ did Ingfa ever guess whether it was true or not? หนูไม่ได้เลย เล่าเรื่อง No, นี้ it's ดีก okay. ว่า I'm not gonna go ซัน back. เนี่ย แกมีเรื่องเยอะด้วย เปิดแอร์จริงปะเนี่ย จริง ได้แค่นี้มั้ง เล่นสิ คุณรีบเฉลยอ่ะ กลัว She's constantly telling Ingfa. I think this is like the third time. แม่อุ้ย อุ้ยกับสองตัวเลย ช่วยไปไกลได้ไหม ชาลอตจริงหรือจริง กับสองตัวเลย จอจี I skipped Sun's story. ดูบ้าง เออ ไม่ พี่ ฟั ซั ง นรอ ละ แป๊บซี่หน่อยดิ มีคนซื้อ10แล้วอะ จริงเหรอ อุ้ย เริ่ม ของพี่เป็นงี้ เป็นงี้นะ เอางี้นะ เคยฝัน3 คืนติดกัน ฝันว่ามีผู้ชายแบบว่า แบบมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายคนเนี้ยมาหาเราที่ห้อง3 คืนติดกัน แล้วเวลาตื่นมาแล้วเราก็รู้สึกเหมือนแบบเหมือนเหงื่อมันออก รู้สึกเหมือนอะไรเงี้ย จริง ๆ แค่นี้แหละ ผู้ชายมาแบบเดิมเลย มาแบบเดิมเลยก็คือแบบจำหน้าได้อะมัน So เป็น she ความฝันที่ had เราจำได้3 วันติดจริง เคยเจอคนใน relations ฝันไหมคะ ไม่เคย ไม่รู้จักเป็นคนที่ with ไม่ the รู้จัก ไม่ ghost. รู้จักแต่จำหน้าทุกวันนี้ยังจำหน้าได้อยู่ Wait, what? That was fast. ผู้ชายมาแบบ จริงแล้ เดิม ว เลย มาแบบเดิมเลยก็คือแบบจำหน้าได้อะมันเป็นความฝันที่เราจำได้3 วันติดจริง เราเคยเจอคนในฝันไหมคะ ไม่เคย ไม่รู้จักเป็นคนที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แต่จำหน้าทุกวันนี้ยังจำหน้าได้อยู่ อ่ะ จริง จอจีดีกว่า At the end, right there, did it look like Ingfa was a little shy the way that Charlotte is staring at her? Because she just stared at her like the whole time that she was telling the story. And I know it's like to gauge is she telling the truth or not, because they're, you know, closer. All of them are close, but Ingfa and Charlotte are closer to where they like know each other a little better. เราเคย So เจอคนในฝัน it could be that, or it could just ไม่ be รู้ like จักเป็นคนที่ไม่รู้จัก just ไม่ want to รู้จัก stare. แต่จำหน้าทุกวันนี้ยังจำหน้าได้อยู่ อ่ะ จริง จอจีดีกว่า Yeah, she got shy. She did that thing with her tongue when she gets shy. น่าเชื่อถือเลยเหรอ ว้ายก็ต้องใจตื่นนะ แล้วตื่นมาแล้วไงต่อ Do you think ก็คนที่ฟ้าเซสก็เหงื่อออกอ่ะก็ฟีลเหมือนแบบเหมือนมีเซฟเตอร์จริงๆอ่ะ ทำไมมีฟิกต้องเหงื่อออกไม่เปิดแอร์หรอ ใช้แรงเย ร้อ อะ นเนาะ อ้าวเรา I think it's true. กดตะกร้าก่อน ไอเลิฟติ๊กต็อกนะ แล้วติ๊กต็อก ไอเลิฟติ๊กต็อกกดตะกร้าก่อนเนี่ย I love TikTok. คนนี้
พอมีงู I got banned จริง too, so I feel you, Ingfa. จริง หนูว่าจริง พี่ฟ้าชอบฝันว่ามีเพศ They all สัมพัน think ธ์ it's ตลอด true. ว้ายกับชาลอตด้วยเปล่า แต่มัน3 วันติดอ่ะ จริงจอร์จี้ Dotty. Heidi, was it with Charlotte or not? How would you know that she พี่ does? ฟ้าชอบฝันว่ามีเพศสัมพันธ์ตลอด ว้ายกับชาลอตด้วยเปล่า แต่มัน3 วันติดอ่ะ จริงจอร์จี้ จอจี จอจี้ต้อง3 วันติด จอจี จอร์จี้จอร์จี้ จริง จริง จอจริงจริง จริง I knew it. อีกอันเดียว ทำไม แล้ว ทำไมกูถึงแพ้ตลอด พี่ฟ้า3 วันติดเลยเหรอ ใช่ ไม่เคยฝันเลย แล้วมันจะเหนื่อยนะ เคย ก็เหนื่อยไงตื่นมาคือเหงื่อ I honestly was doubting because of the 3 consecutive nights. I was doubting up until the last point where she looked like shy from telling that story and from Charlotte like staring at her. But also the way that she was saying it just seemed like it was the truth. Like she wasn't trying to make things up on along the way, like along the way of her telling her story. I don't know. It was just that's crazy though. Like that the fact that it was true, like that's จำได้พี่ฟ้า I don't know how I would feel about that. แต่ว่าไม่ได้เล่าว่า3 วันติด 3 วันติดกัน ยังไงต่อใครดีต่อ ใครจะอา วน สา ไปอีกเหรอ อันนี้ให้อาสาเลยเพราะว่า ชาลอตดีกว่า โอเคป่ะคิดออกแล้ว ดูงง ที ง นี่ ดิ รอบเดียวเดี๋ยวได้คนแพ้แล้ว หนูอ่ะเคยนอนกับคนหนึ่งใช่ไหม ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ คนไหนอะ ไม่ได้เป็นอะไร คนแพ้แล้ว หนูอ่ะเคยนอนกับคนหนึ่งใช่ไหม ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ คนไหนอะ ไม่ได้ none of her friends had a reaction to that. They were just like, okay, continue on with your story. They didn't say anything. But Ingfa was like, excuse me? What do you mean? And then Charlotte had to clarify for her. We were nothing. Like, we were nothing. Was that better? Was that worse? That you were nothing and you slept with this person? Like, why was Ingfa reacting in the first place? Why did Charlotte feel like she had to clarify? That is girlfriend behavior. You don't have to clarify for a friend. Unless they ask and they're nosy and they just want more details. But a friend's not going to be like, excuse me? What do you mean you slept with someone? And then she wouldn't, as a friend, if a friend is asking Charlotte, as their friend as well, would not have to clarify, but we were nothing. Like, why would that matter? They're playing in our faces. คิดออกแล้ว ดูงง ที ง นี่ ดิ รอบเดียวเดี๋ยวได้คนแพ้แล้ว หนูอ่ะเคยนอนกับคนหนึ่งใช่ไหม ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ คนไหนอะ ไม่ได้เป็นอะไรกันนะหมายถึงว่าแบบ อยู่ตรงนี้ เป็นเพื่อนกันนี่แหละ แล้วเสร็จทีเนี้ยคือเราอ่ะก็ฝันว่าแบบ คือเราก็เมาใช่ปะเราก็ฝันว่าเราอ่ะมีอะไรกับคนนั้น แล้วเสร็จนี่คนนั้นอ่ะ มันก็คือด้วยความที่เราก็กินเหล้าอ่ะเนาะ มันก็เมาเหมือนกันกลายเป็นว่ามันเองก็ฝันว่าแบบมีอะไรกับเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอตื่นเช้ามาก็คือนั่งมองหน้ากันแล้วแบบเมื่อคืนมึงฝันว่าอะไรอ่ะ แล้วเมื่อคืนมึงฝันว่าอะไรอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง Does that sound like Royette to you guys? I cannot be the only one that thought that. Or is thinking that. I cannot be. That sounds exactly like Royette. Is this what happened? No, I need to hear the story one more time. ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ I slept with a person, but we were nothing. We were just ไม่ได้เป็น friends. อะไรกันนะหมายถึงว่าแบบ อยู่ตรงนี้ เป็นเพื่อนกันนี่แหละ เห็นแล้ว แล้วเสร็จทีเนี้ยคือเราอะก็ฝันว่าแบบ Dreamed that คือเราก็เมา I was ใช่ปะ drunk เราก็ฝันว่า and I dreamed that I เรา had มีอะไรกับ something คน with นั้น that person. แล้วเสร็จนี่คน That นั้น person อะ was also drunk มัน and ก็ it คือ turned ด้วย out ความ he ที่เราก็กินเหล้าอะ also เนาะมันก็เมาเหมือนกัน dreamt about กลายเป็น having ว่า something มั with นเอง me. ก็ฝันว่าแบบมีอะไรกับเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอตื่นเช้ามาก็คือนั่ง When we มองหน้า woke กั up น in แล้ว the แบบ morning, looked at each other เมื่อ like, คืนมึงฝันว่าอะไรอะแล้วเมื่อคืนมึงฝันว่าอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย Did ฉัน dream ว่า about เรื่อง last นี้ night. เป็นเรื่องจริง Mm. แต่ว่าไม่ได้มีอะไรกันนะ ฉันว่า But you เรื่อง didn't do จริง anything. Mm. กูว่าจริง จริง จริง ได้ดิ มันเป็นเรื่องจริง แกว่าถ้าฉันเมาฉันจะนอนเหรอ You think I will sleep when I'm drunk? Someone said แต่ lie. ฉันจะพูดว่าจริงเพราะมันดูเป็น Because it looks true.
จี Why is Ingfa looking at Sun like that? มีคนบอกจอจี้ มีคนบอกตอจี้เยอะแต่ฉันจะพูดว่าจริงเพราะมันดูเป็นเรื่องจริง จอจี She has that underlying smile, like when Ingfa wants to smile but she doesn't, and then look at Charlotte. จริงเลยเหรอ จอจี้ ถ้าเราพูดว่าตอ แต่ จี้ ว่าแต่ตอนแรกชีบอกว่ามันไอ้นี่นี่คิดออกแล้ว แสดงว่าแต่งเรื่องขึ้น อาจจะคิดเรื่องออกไงเรื่องจริงอาจจะก็ได้ ใครจะรู้วันเนี้ย บางทีหนูต ก็ อบ ได้ ว่าอะไรนะ มึงตอบจริง Just gonna say true because that's what happened in ฉัน Royette. แพ้เลย ฉันไม่โอเค And ได้ I'm ไหม not ถึง okay. คิดว่าจริง ก็มันเป็นเรื่องที่ฉันเคยเห็นมากับตา มัน ฉันคิดว่า อาจจะ จริง เดี๋ยวจะไม่ใช่เรื่องนั้นก็ได้ นี่ปะ ยังเห็นเลย อันนี้ Maybe it's not that story. นานแล้วนะ What do you mean that story? There's another story that's very similar to this one that happened recently because she had to clarify, no, this happened a long time ago. Mm? Mm? Phew. Okay. Let's see if it's อ true. ดีตอดีต อดีตเคยพังไม่เป็นไร อดีตเคยพังปัจจุบันสำคัญกว่า อดีตช่างมัน ไม่เปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยนคำตอบแน่นะ เปลี่ยนก็ได้ นักตีสวัสดิ์วะ ตอจี้ก็ได้ เปลี่ยนคำตอบไหมจอจี้ จอจี้ จอจี้จริง จริง เฉลย จริง This girl convinced Sun to change his answer just because she wanted him to lose. 4 คะแนนแล้วหนู ครบแล้วพี่แซ่ ฉันแพ้เหรอ ใช่1 ขวด One bottle. โดน 3 ขวดค่ะ มึงรู้เหรออะไรอ่ะ จริงเหรอฝันเรื่องเดียวกันได้เลยเหรอมีเรื่องอะไรอยากแชร์ประสบการณ์ไหมแบบเข้าสู่ช่วงแชร์ประสบการณ์ชีวิต อันนี้คือจบเกมแล้วเหรอ จบเกมแล้วไงถามผู้แพ้แล้ว กันไง ได้ผู้แพ้แล้ว โอ้ Okay, let's go back to the whole dream thing. So, did they dream of having, I'm going to say relations because yes, we do have to censor ourselves whenever it comes to, putting things on TikTok or YouTube or whatever because there's certain guidelines and then we will get banned like I did on TikTok for whatever reason. So, which I have it back now, so don't worry. I can go live on TikTok again. But let's go back to the story. They said that they both had that dream and then they woke up and they were like, did you have the same dream? But they didn't end up doing anything. Either that's what happened in Royette but it doesn't make sense because they were teasing one another and saying like, oh, it was just a dream. But then Charlotte was like, no, it wasn't a dream. Why don't you just not drink so much and then that way you can remember what happens. That's what she was telling Ingfa the very next morning. And then Ingfa was laughing because she was like, oh, I can't remember. And then Charlotte was like, ugh, like upset that she couldn't remember. So either she had the same dream and she was saying she couldn't remember, or Charlotte was like, hey, I had this dream. Did you have it too? And then Ingfa was like, no, whatever. But what if it really did happen? Or what if they actually did something and then they both thought that it was just a dream because they were drinking? What do you guys think? ต่างปะ ไม่มีแบบรอบสองเหรออีกขวดหนึ่ง Another bottle. See, I'm telling you it was alcohol. เออ เกมเนี้ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเธอเป็นคนที่เชื่อคนง่าย แล้วเมื่อกี้จะตอบถูกแล้วนะ เออ แค่ถามว่าจะไม่เปลี่ยนจริงเหรอ เปลี่ยนคำตอบไหม จะเปลี่ยนคำตอบไหมเงี้ย ก็เปลี่ยน ให้กำลังใจพี่ซันหน่อยเร็วทุกคน ด้วยการกดตะกร้าให้ดีหน่อย ให้หนูดีหน่อย So, because I got them all right, does that mean that I just know them really well? Or I'm good at like catching people on a lie, or maybe I'm just like really good at analyzing people. I don't know. It could be that I just know them well enough after, reacting and getting to know them for many, many months now, almost a year. So we'll see. I am ready to see part 2 of this, and then after this I will react to another channel that somebody sent me that said that it's like it shows more of what happened like before and after these lives, but like everything that happened in the grand house. So I am ready to see that as well. So thank you so much for being here. Like, comment, subscribe, and I will see you guys in the next video. Peace.